mas ni nôl. Yn y gegin erbyn hyn, i barhau am thema llysieuol, falafel tatws melys a salad ar y fwydlen. A mae rai fi weid, Shane, oedd y bolognese pita yna yn fendigedig. Dim yn gorffan i fi, gyda llaw. Ie, wel, mi fydda i yn gorffen i fi. Te bach nawr gyda disied ar ôl y raglen, hyfryd. Reit, a falafel amdani nawr te? Falafel nesa. So mae falafel tatws melys da fi, gyda salad gwyrdd gorau yn y byd, dwi'n meddwl. Fi o'n i'n neud bach o ymchwil yn dyfech, oedd ddim, ar rhan y criw on, ni ddim yn siŵr le oedd falafel yn dod, ond o'r aifft, bwyd traddodiadol o'r aifft, mae'n debyg, ie? So, i ddechrau, mae chickpeas da fi, so just 2 tin o chickpeas mewn prosesydd bwyd, blistr nhw lan, dim yn rhy fan iawn. Mae tatws melys, so yn y ffwrn, wedi pobi tua 30 munud. Lle am llawer o waith tynnu'r croen? Ie, just tynnu'r croen off. Mewn fyna, mae da fi sinsir, turmeric a cumin fan hyn, so spices. Ie, pan ti'n meddwl am Africa, mae'r spices na'n aromatic iawn. A'r lliwiad. Dod i'r meddwl, fe. A rice flour, so tua 100 gram o rice flour mewn fyna hefyd, jyst i helpu fe cadw gilydd. A wedyn, defnyddiwch chi dwylio, mae'n iawn. Get stuck in. Ie, pam ddim. Mae'n haws weithio yndi. A mae yna gymaint o... Yn amlwg fel o'n i'n sôn, pobl yn lleihau i cig, ond mae eisiau'r protein, yma chickpeas, a ti'n cael y maith a'r bethau sy'n eisiau ti yn... Gallech chi troi yn ffan di. Ie. Gallech chi troi wyau hefyd. So, just ychwanegu bach mwy o protein, a wedyn just rhoi bach mwy o flwr yn y fe wedyn. Felly tybio, ti wedi reid y spices i fewn, ti'n gallu am cadw'r un sylfaen o'r chickpeas ag ati, ond newid y blaseiddiau sy'n mynd i fewn ddod, ti'n gallu... Ie, wrth gwrs. So, herbs wahanol. Ie. Felly sef fath o bethau arall, fatha syniadau sy'n gallu gwneud? Beetroot. Beetroot. Unrhyw llys, really. Ie. A bydde lot mwy o fes ar dy ddwylo di gyda beetroot. Wisgo gloves o'ch chi eisiau. Ie. Menig amdani. Pan ffrio, siap nhw bach mewn fel mini burgers, really. Ie. A bydd rhain yn cymryd tua 5 munud. A wedyn olew sydd y ti yn y ffreitban yna? Ie, just bach o olew. Symbol. So be mae'n sydyn di, so da ti ddim hwnna fewn? A mae hwnna rhywbeth lle ti'n neud y gymysgedd digon o flaen llaw? Ie, wrth gwrs, yn yr oer gall. Neu gallech chi rhewi fe mewn batches bach a just tynnu mas pan chi eisiau. A bydd rhain yn cadw yn y ffridge. Ar ôl coginio, cadw yn y ffridge tua 4-5 diwrnod. O, gwych. Iawn, so mae reina mewn dy ti'r ffreipan. Be sy'n nesaf, Shane? Golchi dwyle. Ie. Dwy'r melyn nawr. So, arno i'r salad gwyrdd. So, mae llysiau gwyrdd fresh fan hyn, heb coginio, a literally, just mynd i pilo nhw yn y bol. So, os dim byd wedi coginio yma, just cadw pethau yn fresh, a mae textures yn dod i'r dish. A mae hwnna mewn ffordd yn eitha trwm, so sy'n eisiau dim byd... Na, rhywbeth ysgafn i dy ti. Ie, mae cucumber sy'n ti fanna, ie? Ie. Pan chi'n dod i'r canol fyna, just stopo bach. Ie. Mae lot o ddŵr yn y canol, so os dim eisiau gormod o ddŵr. Mae courgette da fi fan hyn. Ie, rein yn ei tymor nawr, yn dyn nhw? Mae lot o bobl yn streso bach. Mae eisiau coginio llysiau gwyrdd, ond dim rhaid chi. Na. So fe, dyfu si courgette mewn... ar argefn mewn tin llynedd. Oedd hi'n wampin? So be, cysym llawer allan? Ie, ma' nhw'n... A nhw'n cysyn, anfath. Ond yr eisiau syni bod nhw'n tyddu mewn pot. Ie. Asparagus bach da fi fan hyn. A tro beth, sy'n asparagus yn para'n hir mewn tymor, ydw e? Mae'r tymor yn fyr iawn, ond mae'n nawr... Nawr yw'r... Nawr yr amser. So, bach o asparagus mewn fyna. Ie, sa'n gafod ni wedi meddwl mynd am asparagus heb i goginio, de, ond... Edrych ma'n i drial. Da fi brocoli. Dwi'n prynu brocoli wedi rhewi yn barod o'r siop. So, prynu nhw wedi rhewi, defrosto nhw, a wedyn maen nhw'n son nhw wedi coginio, ond nhw'n neis i bwyta. Mwy o flas, yn dweud, so nhw'n colli'r maith efo. Yn union, a mae brocoli'n tueddu gallu troi lliw o'r o bach sy'n bach yn gynnas. Odi. So, achos bod rhain yn... Ie, ydych chi'n sôn, rhyw pethefnos yn o'r rhaglen efo sy'n hyw amdan rhewi llysia a ffrwythau, achos mae'n cadw'r maith, a ti'n teimlo wastio bwyd agos ti'n sy'n allan os isio. Bendant. Ie, so bod pob ti'n gwasraffu rhyw 500 500, ie. werth o fwyd bob blwyddyn, hwnna'n. So... danol ni. Ydy'n dwi? Mae da fi raisins bach fan hyn, so just dros nos mewn vinegar. O, ti'n modd raisins. Mae bach o melys, bach yn sir. O, neis. Wedyn lemon. A bydd y lemon a'r raisins o coginio'r
gwyrdd bach. OK. Ond dal yn cadw'r texture. Bach o halen, a wedyn bach o olew. Mor syml hynny? Ie, mor syml. Mae jyst eisiau'r ysbrydoliaeth yn y fe. Cofiwch am yr eseitiau, fi'n gydychmygu bod y seit wedi bod ar y sgrin, felly cysylltwch da ni i gael syniadau. A gobeithio bod amser i flasu, Shane. Mae Gwych. fflafels yn y ffwrn. Good. Jyst i dangos i chi. So, gallech chi pobi nhw hefyd. Neu deep fry nhw hefyd. O, bon ffrws. Bach yn iachus. So, rhain yw'r rhai sydd wedi... Reit, dyn ni cael rhyw gwbl o... Wel, dwi'n geneiliad gobeithio fe, i flasu. O chi. Hyfryd. Chi'n gweld fanna boes? Mae'n edrych yn fendigedig.